Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan review keyboard mechanical AKO 368B Plus V2. Ini adalah keyboard mechanical 3 mode dengan ukuran 60% dan panah. Di video ini saya menggunakan versi switch Jelly Pink. Untuk harga, saya mendapatkan keyboard ini dengan harga 1,1 juta di marketplace. Bagi saya ini cukup murah jika dibandingkan dengan harga laptop bekas yang masih agak tinggi dan digoreng harganya. Kenapa saya bandingin sama laptop? Begini alasannya. Alasan saya membeli keyboard ini karena kebetulan saya membutuhkan keyboard untuk ngetik. Awalnya mau beli laptop, cuman harganya mahal dan gak ngotak seperti kata Gladys. Akhirnya saya beli keyboard saja dan dicolok ke handphone untuk mengetik. Saya mencari yang ukuran 60%-an yang ada panahnya. Awalnya saya tertarik dengan Sades Kunai dan Vortex Series GT6. Namun FL saya ada yang menyarankan mending AKO aja karena lebih worth. Akhirnya saya check out keyboard ini. Setelah membeli keyboard ini, saya menunggu cukup lama karena entar aja lama banget ngirimnya. Dan pas udah nyampe, langsung saya unboxing. Dari packaging ini dusnya cuma gambar keyboard aja, gak ada waifunya, tidak wangi-wangi. Di dalam kardusnya ada keyboard, keycaps puller, keycaps tambahan, dan juga receiver wireless USB. Untuk koneksi, keyboard ini memiliki 3 mode, yaitu Bluetooth, wireless USB, dan juga menggunakan kabel. Dan untuk Bluetooth, keyboard ini memiliki 3 profil, jadi kalian bisa dengan mudah pindah antara 3 perangkat Bluetooth. Dan untuk baterai, keyboard ini memiliki baterai sebesar 1800 mAh. Ketahanan baterainya cukup baik dan jika mau lebih awet jangan dinyalakan lampu RGB-nya. Untuk melakukan charging, keyboard ini sudah menggunakan port USB Type-C. Tidak seperti sebagian HP low-end yang masih menggunakan micro USB atau keyboard merek sebelah yang masih pakai mini USB. Dari ukuran, keyboard ini cukup kecil dan nyaman untuk dibawa atau portable. Dan ukuran kecil ini cocok untuk di-pair ke HP atau tablet. Kalau kalian kere-hore seperti saya, kemungkinan bakal di-pair ke HP. Saya beli keyboard ini juga buat di-pair ke HP soalnya. Untuk build quality, keyboard ini menggunakan full plastik seperti artis K-pop. Walaupun plastik, keyboard ini cukup solid seperti Fury Indonesia. Dan saat ngetik tidak terasa rattle. Maksudnya tuh gak kerasa kayak bagian keyboard lainnya bergetar seperti sebagian keyboard yang harganya murah. Untuk typing feel ini cukup enak. Switch Jelly Pink ini linear yang berarti tidak ada hambatan saat memencet. Untuk feel yang saya rasakan ini cukup springy dan juga talky. Dan untuk suara ini cukup berisik. Untuk tekanan yang diperlukan saya gak tahu ini berapa gram, tapi agak-agak sedikit berat namun gak berat-berat banget. Berikut adalah video tes suara ngetiknya. Keyboard ini juga memiliki lampu RGB warna-warni, jadi bisa kelihatan gamers dan juga katanya bisa menambah FPS. Tapi karena saya alergi dan najis dengan lampu RGB di keyboard ini hampir tidak pernah saya nyalakan. Dan keyboard ini selain keycapsnya bisa dilepas, switchnya juga bisa dilepas atau di hot swap. Switchnya menggunakan 5 pin kecuali angka 1 dan 2 menggunakan 3 pin karena ada port Type-C. Kesimpulannya, ini keyboard cukup worth menurut saya, dan jika kalian mencari keyboard dengan ukuran 60%, dengan panah atau arrow, dan juga membutuhkan keyboard untuk dicolok HP atau tablet, tidak ada salahnya untuk membeli keyboard ini. Namun, untuk penggunaan di laptop atau PC, menurut saya keyboard ini kurang baik karena tidak ada tombol FN-nya, dan juga tombolnya kurang lengkap.
Ukuran keyboard ini juga kecil dan nyaman untuk dibawa dan juga tidak terlalu berat. Dan typing feel-nya cukup baik dan backing-nya itu solid. Saya tidak menyesal membeli keyboard ini dan ini cukup worth bagi saya. Untuk penggunaan keyboard ini saya pakai saat saya ada di rumah dan gak ada akses PC. Keyboard ini saya pair ke salah satu HP saya untuk mengetik skrip untuk video ataupun gambar. Dan pastinya ini jauh lebih nikmat dibandingkan ngetik di layar HP. Itu saja sekian dari saya, semoga review ini bermanfaat.